Dalam TV tu lah. He has no grudges against the British government or the British people. They have treated him well, and it has been an isolated case. So. Are they actually helping him up? Going for his bag? He just took something from his bag. Well, so what does he plan to do next? Continue with his studies. Boleh lah dengan tempat lain. Tak, kena cari rental yang sama juga. Ha. Yalah. Tapi... Kalau bagus yang... Kau main depan ni nak kot? Boleh ataupun... Kereta ni mana? Kalau tak mau main pasal you ni. Kereta ni mana? Kalau tak mau main pasal you ni. Kereta ni mana? Kalau tak mau main pasal you ni. Kereta ni mana? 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 Kereta